channel ay panangadun reporter kay tumpan channel kay tumpan nilitum Karbenong District Congress Committee hinpen kaudam pajirlo tapi non nilong do lakilitum District Congress Committee Vice President lo Alison Soniti lapen nilitum pinila so nakake pha alamang la hello nonolom penang cethang lo itu la 6 schedule putha da ruling government lo BJP atuma 6 schedule putha ni wang si atumke workshop ke dolo la pela so workshop ke dom ke kopi tuma power ko anthema bima la so putha se tumke dolo rokom lo la pela so long non na julong lo tum theklong lo jota tum chethan lo la bangke non la so 6 schedule putha non amendment po la bangke central government lo ake 125th amendment po asila so putha si tum da sab kaningi ninghang phelo non ka theklo tenglo pulo tangte ilutum kar biang lo aphan ke 6 schedule ke dordelo pusi 1986 penitum hemprek hanglo apela songbong SDC atum ta dolo kaskom atum dolo la penke UPR tan thanglo kaprek la oktum prana song dolo alang tum ke mangwa kala pulo itum hemprek nangji tame 6 schedule ke dordelo se hemprek nangji pulo setala songbong upilo India sarkar pen la pene home sarkar tum hanman ke nang tuman mur por pipo ko masi SDC tum 1995 peningkan MOU cetok lo la pengela sofi UPD septum 2011 peningkan tala so MOS 1 cetok lo la pela ta mur power posipulo la pela sofi 2021 peningkan kenele PDC ke atum mendang lo thero organization tumta cetok lo mur power ki PG application seta thelong la polo mur power nang pi pusta MOU na pi puta asuta itu na pacok pamin le itu kan mur power nang pi kali tuma jakong si tuman pabob nang son sido vela sofi non ningkan 95 pen pulo tangte nonan ke kwalo ningkan ko ta dutu papima non la UPD satum aso ekor ke cetok alamat teng pen non ke latum central government long aso $6 putha si amendment polpo aso amendment bangke la ke 125% pulo asila dak long nutum sabso kadin jitum kangkung la pohelo ini ke mur por ang pipo busipu hapuna PG bang non ke tu ke mur por kalida aphyong ja kong tu pa beda nang lo asila so jitu non la pine amendment ke dojia long adakta sabso jongsi packing dundi pulo tangte laki tumhan mur power kalilo ituman power ke pajumo chitorong po alam thela pohelo ilitum non chitu ke dojia teng lo potante 280 la so kopena article teng lo potante la maga hokpet ke panchayat raj samasi ki pi la so kopena article lo tangka ke lo so article lo sita karbiang long aphan pensil tum phan mata so teng pesang pi po pulo radake itu ke panchayat raj nang ne pulo sita sialam chikroi dun si panchayat raj ke thomang deng do te tumag hini isike autonomous council so phir tangke village council lo si village council pulo tangte la bange council under si donai council tum si da control long nang la pen si da ko dutulang town committee tum non ke dam bom anta la pilo la ke council long pen si ke control tangka da da si pi setelah so podon chitu ke amendment ji poda ke do la so alamat teng lo pulo tangte la bangke hala chitu supplement chitu ki PG 280 per tangan ki leji la bangke direct funding pusikipu nasi direct funding lo pulo tangte la bang pilo seplang po la so tangka central bang po state lo state pen hala village council lo town committee dam ji po la pote autonomous council pen take ada thang chepen pudu lo ngelo ba control la bede po isya point lo tapi hinya point bangke aprang frangke itum town committee bangke electoral ke bonai punon mante election padu punon ke council anda seton la so amendment ya lo bangke kopilo ada ke town committee sita la so electoral ke bonai nang ko malo la ke state election commissioner puto asi council aja ko state pan pide la solong ako village council adujing
village council la so voter list enrollment ke bonai lata state election commission si kuripo la pen election conduct atum kuripo prote council ko pila rule ko tulangda la so pasi lahaya puthak nitum ta chipunulo je nitum phanke tu etia puthak chitu supplementary tangkanang pj bang pulo tangte nang village council la phanon patangte town committee a phanon la bangke council sunang pinangji la penke itu village council punon mante pinala town committee punon voter list ke bonai la pen election paduanta council antarship pinangji la so phan itu ba demand donji aselo suppose ni tum penap dak pe tum dili dampo cedang itum opposition leader tum do Rahul Gandhi kai dolo la penke deputy leader opposition itum pene group goi dolo la penke itum da asam ben kai duna ko bandu thulang produt board dolo la penke aruku pulsen lan bache tong damsi lai itum thandam ji je lai holmu mola ke place a hot session ke chival putang tum pudunang ji ye tum council aphan acha kong pajum long le acha kum padunang ji ta non ke do anama ke itu manang pida la sonsi acha kong paberong titi ta sabangi pudun ji pu ta penon si chini lo joan ni thomne aprang la BJP atum ko pine spokesperson atum lo lai chaneng leng la pengkala pene salwat be tum bang thom tipo tum jitu kitu kita langdulong lo lang tuma pe mo pen tuitia puthang ti tangka ke leji la bangta council sang le popo sikipu ason ke chak tang ho la penke jitu la election padu pusita village council punon matang te la town committee punon voter list am thang se bunai long potang ho la penke pine election padu long po council conduct long po sikipu asila solam ke ahaglo me thanga party do ko BJP atum non Ladakh to BJP sarkar lo penke state lo BJP sarkar lo center BJP sarkar lo alang tum le claim ite claim elo asalang tum kona hok to chingki dam lo chinda lo si jong si chok te det lo te la ke chok se adai ke do ke BJP asom si tupo tap alang tum gijel ta si tu tholang Ladakh etum UP des atum seat phokep van lo songba me thero ko bangke nominate pulo la pen flike pra plie bangke la bangke elected dupo pulo la so elected ke dong bong ta 34 bangke reserve puselang tungi pu tatanang kroilo pusigipu setani ligi chinia teng lu protengte non la so jitu a draft bill long bangke reservation system ka ne alang tum kona sigi tam sigi so ching kisi ko matum selam phan la so lam chaki pine chin delo asila so bangke kali putel la ran phaka chong thuelam binak po asi lahaya puthak si tum ta ke damji pusipu asi nitum ke opposition party bina seta nitum ta duty dolo si nitum ta council to ma ja kong bob bidana ji council to ma si tangka ada si nanglo si hatum si distribute long nang ji la village council punon ma town committee punon election seta la tum si electoral bonai long nang ji la penki la so pad long nang ji la so puthak to ma ja kong pad do ji phansi itum ta non dampo pedap dampo nitum Karbilong men bahini dampo ni pen roton terono pen west sorry rotoning ti pen ke west Karbilong men mangke sing teron dopo pen ke alom rong pidopo pen dima haso pen presiden tu bangla presiden pen VP bangji pen bathak ta jorai mi lang dopo pen ke normal lang thasa dopo lai tum bang ner ke amri dam si tum leader of opposition pen deputy leader of opposition pe tum bahini aku dolang MP tu macam tong nang hailam thanami pe tum kema asila hello ni tum memang mangke asa semet pet non na isi crucial lo jong si non at jong si na so pot cepat pas det putere ka be ngong to mas council ka jakong ke bat kailo ka jakong kombina po la hello